sut wyt ti? Dwi'n teimlo bendigedig, sut wyt ti? Dwi'n hapus iawn. Mae ffrindiau, mae'n byw yn Japan, mae garedig iawn, mae ganddo fo Walt melyn ac llygaid glas. Mae o'n hoffi bwyta pizza ac mefus. Mae o'n hoffi chwarae sumo ac pêl-fas. Mae o'n hoffi mynd ar cinema ac dringo yn Snowdonia. Dyma ffrind arall. Mae hi'n byw yn Cymru. Mae hi'n hyfryd. Mae ganddo fo wals ro'n hi a chlygau'r glas. Mae hi'n hoffi bwyta hofynia ac oren. Mae hi'n mwynhau chwarae hoci ac tennis. Mae hi'n hoffi mynd ar y siop ac mynd ar y Castel Conwy. Dydy o dim o'n hoffi bwyta tost ac banana. Dydy o dim o'n hoffi chwarae pêl-droed ac pêl-volley. Dydy o dim o'n hoffi mynd â cinema a'ch barna. Dydy hi ddim yn mwynhau bwyta pys ac sglodion. Dydy hi ddim yn mwynhau chwarae dodgeball ac pêl-fasted. Dydy o ddim yn mwynhau mynd ar ffer ac sŵcaio. Diolch am gwrando. Diolch o galon. Diolch o galon. Hwfa! Wel ci eto.